Rwy'n credu bod y gydweithredfa Gofal Diogel yn dod â chyfleoedd ardderchog i GIG Cymru. Mae'n dod â nifer o wahanol sefydliadau at ei gilydd lle gallwn rannu syniadau a mynd cyn belled a chanolbwyntio ar yr hyn sy'n bwysig o ran ansawdd, diogelwch a phrofiadau cleifion. Ac rydym ni'n gobeithio y byddwn yn gallu dwyn ynghyd ganlyniadau a gwelliannau gwych wrth i ni symud ymlaen. Y fi yw'r arweinydd gweithredol dros ansawdd a diogelwch yn fy sefydliad fy hun. Felly, rwy'n gweld fy rôl yn eithaf canolog o ran cefnogi'r tîmau sydd wedi bod yn cymryd ran yn y gydweithredfa Gofal Diogel. A hoffwn feddwl, fel cadeirydd grŵp cymheiriad y Cyfarwyddwr Nyrsio gweithredol, fy mod i hefyd yn gallu dod ar uwcharweinwyr ledled GIG Cymru at ei gilydd i gael sgyrsiau beirniadol. Nid am y gydweithredfa Gofal Diogel yn unig, ond mynd cyn belled a chanolbwyntio ar rai o'r blaenoriaethau cleifion a rydym ni gyd yn ei rhannu. Mae'r fframwaith rwy'n meddwl yn cynnig cyfle gwych i ni eistedd yn ôl ac edrych yn feirniadol ar sut mae pob sefydliad unigol yn gallu nodi meysydd i'w gwella, yn ogystal â dod at ein gilydd ar ôl hynny fel y gallwn ni ddysgu gyda'n gilydd. Meddwl am ddiogelwch seicolegol, newid diwylliant a sut y gallwn ni arweinwyr gweithredol yn y GIG fynd cyn belled a sbarduno'r broses o weithredu'r fframwaith yn ymarferol. Hoffwn feddwl bod y gydweithredfa Gofal Diogel yn mynd i'n gwneud ni'n llawer mwy cydweithredol, fel mae'n dweud yn y teitl. Mae yna arferiad a thuedd o guddio neu gadw pethau i ni'n hunain pan fyddwn ni'n gwneud rhywbeth sy'n gweithio'n dda. Rwy'n meddwl bod y gydweithredfa yn mynd i'n galluogi ni i rannu'n fwy rhydd ac yn fwy agored rai o'r pethau mawr hynny. Ond hefyd y pethau nad ydynt wedi gweithio cystal. Felly, dysgu oddi wrth ein gilydd.